Det PMO along atum aphan Atmanirbhar Bharat Sankalp Campaign pen methang akengkam thirthip pen kachorjap thekji aphan BJP pen kengkam kimi dengponpo. Sarsing Phangcho. Phre niphai nerkep arni Atal Bihari Vajpayee Bhavan along BJP East Karbi Anglong District Committee kongchunbang Sarsing Phangcho lapen alangli risangho atum pen pherangke amei kangnipon abirta nangli. Detpi adang arat an methang akengkam kachorjap thip thekji aphan prekjam ason asai dengponpo. Kevangji 2047 aningkan kedo-an arat aphan methang pen prekjam kachingthur paklangponji pusi lamthe paklang. Pherangke amei along lamthe kepaklangpon ke detpi adang arat aphan antame Phre chiklo niphai 25 pen Matijong niphai 25 arni an ason son asai pen chenglok beha bepar asai ahin kepangchengponji aphan along along mei pedoponpo. Lason thotsi Karbi Anglong arlo tame ri asai ne kethek serser atum lapen beha bepar keklem thek atum aphan pangrum pen bidi sore kipi amei pedoponpo. Lapen kevangjilang arni bang aphan patin tepin methang kerengji aphan kengkam kacharjap thekji aphan bidi sore piponpo. Lason thakthaksi detpi adang along tame angtan det pen nangkedo ason kekhang pen methang adet along amat ajat ason tame kachepadop lupji aphan sai dengponpo. Laso kengkam along alongritin ahavartin arat aphan an riso ejang pen chenglok kadokave asai methang kethek ason an kepaklem longji aphan sai deng. Beha bepar pen chenglok ri asai ne an tame ardi enponpo. Lapen ajok BJP asong pen akemang along Mission 2047 kepaklangji aphan klem bor-iponpo puta Phangcho asangho ningjepon. Diphu pen Babusing Kramsa reports, News Fast Karbi. Pudam abangke vocal for local. Pi aphan pudam abangke la? Vocal for local. Vocal mane isi angtong pachethe ma. Mane pachethang aphan. Emethang ahem pen kaselam ahormu hortar pen chenglok. Kecho ahormu pudam lonang, chingthang ahormu pulonang. Matante, hem along kenang ason amung ahormu, kangni adim punon, tar punon, inghoi punon, inghoi kangtui punon, kadokave ahormu tame ili kethek aphrang pen ajutang pen apaman goi, laso ajutang abang kachinghon, lapente lasi pareng seng, laso asai si klem nangji, nam ta nam nangji, paklang ta paklang nangji, pachethang ta pachethang nangji. Karbi atum kopisi choklem chodam bom la aphrang pen ta, laso ajutang abang pavir nangne. Dimasa akhei atum kopisi nangklem nangdang bomlo, pavir nangne. Bengali community atum ta kopisi atum klem bom abang, pacheklem bom nang. Anke nangli kenang, neli kenang ahormu ta made in China, made in America, konane abang aphan tangka pen ilitum abang pidunde si, ladak methang mong chenam chejor paklanglo pulo tangte, anke ilitum methang akeng atong along kacharjap ateng. Mobile ta non ilitum nungdu. Setame ilitum abang pen ke foreign goods abang ke boycott nangji, bola ke ilitum abang ke ho Mahatma Gandhi tame boycott foreign goods pudu. Seta non a concept abang kali, Make in India. Foreign made abang kali, Make in India, foreign company ta hai mene mana. Suppose Oppo, Samsung ta ho, kata kala, Vivo ta ho, lahai company atum an abang ke nalo. Amalik atum an ke nani China si ta hai mene mana. Seta latum abang aphan non sob India alongsi pa manufacture lamo. Daksi paselamlo. Lasi ilitum abang chenamdunlo. So Make in India. Ladak abang ke foreign goods aphan ke boycott pu abang kali. Foreign goods abang kali, lasi Indian goods manufactured in India. So Make in India, lahai ahormu si sodesi. Mane emethang ahem along pen kepaklang, keselam ahormu aphan kachenam, kelan, pachethang, lapen ansose kenamdunji aphan laso asai abang si kedengponsi. First thing abang ke vocal for local. Second abang pudamthu abang ke sodesi, like production and adoption of Indian goods. Lapen pulang mati goods pulo tangte ilitum kebirti, kirim, kachingthang, kachethon, pe ri pen chenglok, la kadokave mukha tame emethang apei aphan kachinghon pu ameaning ke la kali, bang apei aphan kelang selet. Ne pei aphan ne kachinghon pu abang ke, pu mane Bengali atum akum atum akhei ta hai te mene mena atum ta, ke latum apei kachinghon abang ke lang selet pu aphansi pudam kali. Ne mena, mane ne hem, ne rong, ne town, ne country, ne det, ne longri, ne longpat, labang ansi pachethang nangji pulo tangte, ladak pen kepaman ahormu, keplang ahormu, kithi ahormu do mati ho. Laso jutang abang, bisar alam Lumbajong. Lumbajong aso pusi pu, Lumbajong arat aso pusi pudam. Lumbajong along abihekotto pilo, special pilo dak. Halaso ahormu ke Nilip ridam mate longdelo. Nilip along hat akeplang kephi, ajutang ajubat ahormu jongsi varche varkong ho pu, pine nathu Kheroni lang ridamlo pute chetontelo. Lasi alongtin alongri along ta lason prekjek prekjek, prekjam prekjam ketheklong ahormu do, laso ahormu ta pachan nai, pacheklang nai, phalangno nangne. Hadak hadak patuven nang, lasonsi kemanglo. Third abangke, emethang alam aki. Karbi alam pulote emethang chinghon nangpo, bang nanghondelo. Bengali alam pute bang Bengali atum chinghonpo. Hindi speaking pute Hindi pen chingkipo. Dimasa atum bang Dimasa alam pen chingkipo. Lasi Bharatiya Janata Party ahin pen akemang nang abangke, a government aphan abang ilitum abang arpu pidetlo. Lapente kemang ta 2047 aningkan an abangke keplang kephi adet abang Bharatiya Janata Party ahin pen isi ke target lo mate kemang dolo. Lasi a government lapen BJP a government kali sitame kacherapdun a party atum pen keseng a government atum along anta NDA pusi itum chinilo ya. Laso a government atum along anta laso alam si kethanglo, BJP atum aphan pusoilo pele Bharatiya, Bharat along angka along kethe ding atum abang, ba itum kadokave ta keplang kalilo. BJP atum isi kemang dolo, laso kemang alamthe abang rat do-an avan Karbi Karbak pen chenglo, Karbi bi atum an khei do-an, khei thomkep, suri thomkep, lakh armu do, kuti armu do sitame, la BJP atum an kemang laso alamthe abang ko-an ardi do lapen cherapdun me ma cherapdunno lo. Cherapdunlo tangte ahok hak pleng damji ma, mane cherapdunde pulo tangte labang kipu rokji ma. Laso alamthe aputhak abang kopisi kemang damlo pu alamthe abang rat aphan lo tema, hamphang asong aphan dan tema, riso ejang atum aphan lo, lo charli atum aphan lo, eso arloso atum aphan lo, chojor cholang atum abang aphan ta lo, kephir kethak atum aphan ta lo, kesoi kere atum aphan, baroi atum aphan ta lo. Lason athak kachepaplangji aphan kechoklem kedam asai along amonit atum kacherap atum an abang pu atum abang aphan BJP atum akemang Viksit Bharat, Develop India, lapente Atmanirbhar Bharat mate ekeng arkong la methang charjap re pen kam angdeng, sai atiki atum aphan punon, kopi asai patiki si nangpo. Imported ma, mate indigenous lo. Dak pen paman ahormu si itum nam nangji ma, nane pen imported ahormu si itum nam nangji. Lapule imported mane angtan pen kevang, kerong ahormu si ili pathechot. Nemethang ajutang abang aphan ke nane pongtok varsit pulo tangte, ilitum abang develop mate plangphiji ma. Ramchot, rongchot, kerong alam dorone, di kerong apoisa dorde, laso alamthe dokok apotsi BJP atum pu abangke, sonthom ahormu abang, ilitum laso Viksit Bharat, Atmanirbhar Bharat, methang akhei along ka, arkong along charjap theklo pulo tangte, ili abang self reliant India. Keng arkong along, methang keng arkong alongsi adon tin ta jongsi plangrep phireplo mate buying capacity. Pini chonam along tame ejakong do tangte emahang ta muchot ati. Plang muchot phi muchot.